Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua krek ureuëng teuôt. Kata Rasul, "Assalam ismun min asma'illah." Salam adalah satu nama daripada nama-nama Allah. "Fafsyu bainakum," maka sebarluaskan olehmu di antara sesama. Jauh-jauh aku datang dari Bayu. Kuberangkat dengan rombongan jam 11, tibanya di dayah Ulèe Titi jam 9 malam. Tapi ketika kuberi salam, cuma sedikit yang menjawabnya. Menjadi suatu pertanyaan, sedih nggak hatiku di sini? Sedih, ya? Aku tidak dihiraukan, aku tidak dipeduli karena salamku tidak dibalas. Kukirimkan sekali lagi, walaupun tidak disunatkan buat kedua kali, tapi salam yang kedua sebagai salam persahabatan kita. Jeuet u tato ilôn. Hai, na jeuet u tato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibadah boleh kok tu. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Ya Allah, neujadikan jamaah kamoe bak malam nyang berbahagia nyoe sebagai jamaah nyang Droeneuh rahmati. Sebagaimana kamoe meusapat bak teumpat nyoe sebagai Raudhatul Jannah, neupeusapat kheueh kamoe, ya Allah, di dalam syurga Droeneuh bersama kekasih Droeneuh, junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun geutanyoe hantom pernah tangieng wajah Nabi, tetapi Nabi sangat rindu kepada geutanyoe. Bahkan beliau ingin menghadap Allah. Yang pertama sekali beliau tanya, "Bagaimana tentang keadaan umatku?" Maka, geupeugah, santriwan dan santriwati sekalian, Rasul sangat cinta kepada kita. Rasul selalu mengharap kehadiran kita. Cinta Rasul tumbuh di dalam lubuk hati yang paling dalam. Kalau memang geutanyoe cinta kepada Rasul, perbanyakkan selawat, itulah merupakan bukti kita cinta kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hasbi Rabbi jan. Masya Allah. Ma fi qalbi ghairullah, نور محمد صلى الله، لا إله، لا إله إلا الله، حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله. Masya Allah. لا إله إلا. Kurang sempurna ketika tidak bisa menyebut nama Allah. Tiga kali, ya. ارحمنا يا الله، ارحمنا يا رحمن، ارحمنا يا رحيم، يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا الله، ارحمنا يا رحمن، ارحمنا يا رحيم، يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله، ارحمنا يا رحمن، ارحمنا يا رحيم، يا أرحم الراحمين. Nan teupeue nyan? Doa peungaséh. Ya. Meunyoe peureulée geusayang lé gurée, meunyoe peureulée geusayang lé mak, peureulée sayang lé, sering-sering baca itu. Ya Rahman, ya, ilôn dari phon gohlom lôn meukawen nyan lôn baca sampai neuhat uroe. Buktinya, pada malam yang berbahagia ini, saya ditunggu. Ka. Meunyoe tajak bak dukon, tajak mita doa peungaséh, iyue ba ié lam raga. Lam raga, Teungku. Kira-kira ék troh ié taba lam raga? Adak troh pih sembren. Kemudian iyue ba beulukat lam tabeusi. Troh? Troh. Meunyoe dalam Al-Quran, beramallah dengan asma-asmanya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Dalam Yasin Fadilah, na saboh doa peungaséh. Ya, nyang teuh. Nyan apai tabi. Bagah woe ngon dara barô linto jideh. Bagah. يا من يحيي العظام وهي رميم، أحي روحنا ومحبتنا في قلوب خلقك أجمعين، إنك على كل شيء قدير. Nyan apa sih? Ya, wahai yang menghidupkan tulang belulang, أحي روحنا, hidupkan roh kami, في قلوب خلقك أجمعين, lam hati ureuëng laén. Beu sayang keu lôn. Bék beunci ruman i keu lôn. Nyan doa peungaséh, baca. Malam nyoe ka kupeuijazah. Takzim wa ikraman, terutama sekali kepada Al-Mukarram, abunda kita bersama beserta keluarga. Geutanyoe meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, semoga abu Allah beri sehat sabe. Semoga ummi beserta keluarga Allah beri sehat sabe. Santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah, ulôn tuan malam nyoe merasa tersanjung dengan kemuliaan masyarakat ataupun gurée-gurée nyang na di dayah Ulée Titi. Malam nyoe ulôn tuan jak keunoe kon jak ceuramah, teutapi jak cok beureukat bak Abu. Ulôn tuan Abu secara zahiriah ataupun secara nyata memang hana lôn beuet bak Abu. Tetapi secara media selalu kuikuti akan kajian-kajian Abu. Salah saboh kajian Abu nyang lôn sampaikan sabe, peuet boh keumuliaan nyang geubi keupada umat Muhammad nyang hana geubi keupada Nabi Allah Adam. Nyan na lôn sampai-sampaikan, karena dalam penyampaian Abu, ulôn sangat lôn teurimong. Maka malam nyang berbahagia nyoe, kehadiran lôn tuan keunoe kon lôn jak bi naseuhat keu ureuëng droeneuh, memang ureuëng droeneuh ka sehat-sehat. Nyoe, dai lôn tuan pih brat sehat kah. Ka 110 kilo gurée. Tapi gini ya, walaupun saya tidak seganteng yang dulu, hai, hai, saya tidak merasa kurang percaya diri. Kenapa? Saya sangat percaya diri. Pakon? Karena yang di rumah selalu menunggu saya. Lôn tanyong kon bak Umi, droeneuh pat galak keu lôn, sedangkan lôn hana tari dan tumbon. Geukheun lé Umi, "Bukan kulihat dari wajahmu, tapi dari kau sebagai seorang santri." Ibeudôh bulée kok kuh. Ngon bulée kok kuda kit, kuda takengon cot bulée kok droe kuh. Nyoe pemanasan gurée ilée beuh. Enteuk baru. Po-po 12 watèe baru tapeugah awai nyoe enteuk. Halo. Hai. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, santriwan dan santriwati. Hai na ujeuen? Ilôn hana kah? Oh ya. Oh, oh. Buka duk, buka, buka, bu. Ah, udah, ya. Santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah, lôn tuan malam nyoe lôn jak cok beureukat di dayah Ulée Titi. Pakon? Deungoe lé beugöt. Bèk lé gabuk. Tembak bak ulée, deungoe beugöt. Uroe nyoe, malam nyoe tertulis Musabaqah Fahmil Kutub. Kemudian dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari keputeraan beliau yang ke-1446 Hijriah, dan Haul Syaikhuna Abu Syik Ulée Titi yang ke-28. Ulôn tuan na lôn baca sejarah perjalanan Abu Syik Ulée Titi. Deungoe beugöt, bèk kuk-kuk, deungoe gob peugah haba. Hantu. Boga. Abu Syik Ulée Titi, beliau lahir 1903. Kemudian Abu geuwoe bak Allah 1997. Ya. Kemudian gurée Abu, Abu Krueng Kali. Gurée Abu. Nyoe teumpat beureukat that-that lôn peugah bak droeneuh. Keberhasilan Abu karena ketawaduan dan Abu Syik geutanyoe, beliau adalah merupakan seorang ulama sufi. Beuneuteupeue, dayah nyoe beureukat karena banyaknya amalan. Maka, bèk gabuk, ngon gob peugah haba. Peugah tak gurée, teungoh muprang likot. Maka teumpat nyoe sangat berkah dan pilihan santriwan dan santriwati adalah pilihan yang sangat tepat. Meunyoe gohlom malem, bèk woe. Ka deungoe? Meunyoe gohlom na linto, bèk woe. Boka, deungoe lom. Kemudian gurée Abu le geumeugurée. Abu Syik. Selesai Abu geumeugurée di ujung cerita di Aceh Utara di Teupin Punti, Abu Hasballah, apa namanya, Abu Hasballah Meunasah Kumbang. keluarga besar ataupun ayah daripada Teungku Muhammad Dewi, Ahmad Dewi. Nyan hinan Abu geucok peunutoh. Maka geupuwoe keunoe lé Abu, geubangun pendidikan nyoe nyang sangat pesat dan luar biasa. Gurée, gabuk bacut. Gabuk bacut, gurée. Prang, prang. Neupeutengah yuk. Ya kan? Kemudian, 1987, Abu melanjutkan akan estafet daripada nyang gampông nyoe peue gampông. Kan lé Abu sampai 1997. Kemudian usia Abu geuwoe bak Allah, umu leubeh kureueng 94 thon, beureukat that Abu. Ya, leubeh kureueng umu 94 thon. Kemudian nyang sering singgah bak dayah nyoe Abun Abdul Aziz dan Abu Lhok Nibong. Watée Abu jak u Banda Aceh, sering singgah di sinoe Abun Abdul Aziz, Abu Aziz, Abun Samalanga, dan geuba murit keusayangan, yaitu Abu di Lhok Nibong. Maka lôn tuan malam nyoe nyang hadir keunoe menapaki jajak nyang pernah ditapaki jajak oleh Abu Lhok Nibong. Lôn tuan sebagai alumni Lamno, kemudian alumni Lhok Nibong, meurumpok ngon Abu Cut hideh Lhok Nibong saboh lokal. Cuma droe ku hai teumé malem ku. Beda ngon Abu Cut. Ya, kan? Nyoe perjalanan. Perjalanan seorang Abu Syik droeneuh dan Abu Syik geutanyoe nyang ke-28 thon hol Abu. Maka sewajarnya geutanyoe bak malam nyoe tabaca Ummul Quran tiga troh neutem. Ala hazin niyati min suratil Fatihah khususan. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Selanjutnya, takzim wa ikraman kepada seluruh dewan guru dan kepada seluruh panitia yang telah berpartisipasi demi berjalannya acara yang sangat luar biasa. Lôn duek-duek ngon ureuëng nyoe bunoe sambil makan, lôn tanyong khanduri nyang teujadi uroe nyoe leumo abéh keu ureuëng agam mantong geupajoh 22 boh. 22 boh. 22 boh. Kon dua boh. Kangka ureuëng inong beungkleh. Itu sangat luar biasa. Dari mana itu semua? Menurut Abu peugah, donaturnya dari masyarakat. Kemudian yang terhormat, kata takzim juga kepada Bapak Geuchik dan kepada perangkat desa Teungku Imum Gampông Siron. Mereka sangat luar biasa. Mereka bersama-sama bahu-membahu peduli terhadap dayah Ulée Titi. Maka, pusat pendidikan yang hebat ketika kerjasamanya antara masyarakat dengan pihak dayah. Maka kita patut memberikan satu apresiasi kepada masyarakat-masyarakat Siron. Mana tepuk tangannya? Itu sangat luar biasa. Santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang keselanjutnya, yang terhormat kepada seluruh para tamu undangan, ummi dan ayah, nyang ka bersama-sama neupeusapat dengan santriwan dan santriwati. Watée lagée nyoe hana troh lé ureuëng inong gampông. Bandum banjok santriwati nyoe. Bandum kahi muda. Meunoe kheueh geutanyoe singoh meusapat di Yaumil Mahsyar dan meunoe kheueh meusapat di syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang saya cintai, kepada seluruh santriwan dan santriwati Kalian adalah merupakan generasi bangsa buat masa akan datang. Uroe nyoe droeneuh jeuet sebagai santri. Satu saat droeneuh yang akan memimpin Aceh ini. Suatu saat engkau yang merawat dayah ini. Gét nanggroe, hana gét nanggroe bak droeneuh. Pendidikan yang terbaik adalah dayah. Merdeka Indonesia adalah di tangan santri. Aceh imat lé santri dan oleh para ulama. Maka, jangan pernah mundur kalian untuk membangun Aceh yang lebih bermartabat di masa akan datang. Maka uroe nyoe, jeuet droeneuh aneuëk-aneuëk meutuwah bandum. Neupajoh bu kadang-kadang siuroe sigoe, kadang-kadang hana neupajoh bu, kadang-kadang neupajoh bu mi ngon bu ka sigoe keumong. Oh, rumpun hana taturi lé, bu hana turi lé. Tetapi beuneupatéh, itu adalah merupakan perjuangan kita. Keberhasilan yang kita dapatkan hari ini, nyoe lagée nyoe. Kira-kira neungieng ateueh lôn, na hi ureuëng berhasil peue ureuëng gagal? Ureuëng berhasil lah. Menurut iéleumé nyang lôn rumpok, ubeuet lôn rumpok iéleumé, tapi Allah geubri keberhasilan kepada keu lôn rayeuk. Pakon? Karena takzim dan taat kepada guru kita. Santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, izinkan waktu kepada lôn tuan bék treb cuma sijeuem siteungoh. Jangan beranjak dulu sebelum acara selesai. Gét peudato, awai ureuëng ceuramah treun ketimbang ureuëng deungoe jak woe. Hana gét peudato, awai ureuëng deungoe jak woe ketimbang ureuëng peudato treun. Maka malam nyoe lôn usaha beugét peudato. Kiban cara Teungku, meuawai-awai treun. Rot toh neutreun Teungku, ka hana grup. Ah, hana bubu, jangan beranjak dulu. Terima kasih kepada para panitia yang sangat luar biasa. Lôn tanyong bak Abu Cut bunoe sang-sang nyoe perdana mimbar nyoe, panggong nyoe. Maka nyang ék phon lôn. Perdana. Dan nyoe sangat luar biasa, pernak-pernik yang sangat luar, ini, hai. Hantom tangieng pi beurokon. Ha. Luar biasa. Teuingat lôn nan teupat, ateueh pelamin. Oh. Teuingat lôn. Lôn duek-duek bunoe ngon ureuëng nyoe. Kira aku ék linto lom malam nyoe. Tapi walaupun tidak ada pendamping di samping saya, banyak bidadari-bidadari yang selalu menunggu saya di bawah. Jamaah santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga kita akan bertemu di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka siap? Ka, pasang sabuk pengaman, kita akan berada di udara 1 jam setengah. Setengah jam, 1 jam setengah, jam 11.30 kita selesai. Maka malam nyoe, kita memperingati hari keputeraan kelahiran Nabi Muhammad, bentuk cinta kepada Nabi. Hai, dulu bunga ini di tepi jalan, tapi bunga ini sekarang di tepi teungku. Walaupun bunga ini palsu, tapi cinta kita kepada Nabi tidak akan pernah palsu. Santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn neuk tanyong bak ureuëng droeneuh. Keuhadiran geutanyoe bak malam nyoe bandum ngon kasih sayang Allah. Allah hana geungieng bak sidroe ureuëng tari. Allah hana geungieng bak sidroe ureuëng lagak. Tapi nyang geungieng bak até, bak ureuëng, fi qulubikum wa a'malikum, até nyang gét dan amai nyang jroh. Maka uroe nyoe kecantikan itu seiring dengan bertambahnya usia akan pudar. Bertambahnya usia akan pudar. Lôn awai umu 15 thon seb gron ku. Kemudian umu 20 thon mantong hi gron ku. Umu 45 thon uroe nyoe. Peunyakét uroe nyoe kon langpha ka meukrot-krot. Nikmat Allah bacut-bacut geucabot. Apa yang kita sombongkan? Peue nyang geutanyoe banggakan? Kebanggaan Allah kepada hambanya ketika dia hatinya bagus dan tidak pernah jahat kepada orang lain. Nyan nyang Allah galak bak geutanyoe. Tapeugah geutanyoe tari that-that. Le nyang tari gob lom. I gob skincare kan ibu bloe. 200 juta. Dia skincare mau ibeh. Ya. Tapi bukan kecantikan dan ketampanan yang diandalkan. nyang geuandalkan lé Allah bak geutanyoe, "Fi qulubikum wa a'malikum." Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ateueh jeumbatan Siratal Mustaqim nyang geungieng lé Allah, qalbin salim, até nyang gleh, nyang meurumpok ngon Allah ureuëng nyang gleh até, nyang kuto até han meurumpok ngon Tuhan, nyang han tem baca nama Allah até kuto. Nyang han tem meuseulaweuet keu Rasulullah pih até kuto. Maka uroe nyoe bék peusalah gob, tanyong bak droe kiban ka keuadaan, lagée jén. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, deungoe lom. Ka, kon lagak nyang geungieng lé Allah, tapi até. Beuneupatéh bandum-bandum geutanyoe nyoe raga ék. Nyoe bukon? Geukheun lé ureuëng Aceh dalam hadih majah geukheun, lam caé. Taék u glé takoh kayée ék. Na kayée ék? Na hai, ci tanyong bak awak meuglé. Ukeue keu ciprek, cabeueng keu bara. Ciprek na teupeue? Capah. Meurunoe pih han seumbahyang pih bék, peulikak raga ék sampoe án tuha. Meurunoe pih han seumbahyang pih bék, peulikak raga ék sampoe án tuha. Kira-kira nyoe raga ék bukon? Nyoe, ngieng keunoe. Keu meu'ah gurée beuh. Neuseuôt lé ureuëng nyan. Nyoe peue ék? Ék ulée, basa keren keutombe, ah. Keumudian tatreun lom keunoe lam punyueng peue ék? Kon raga ék. Taculok lam idong peue ék? Ék idong. Taculok lam mata peue ék? Taculok lam geutiek peue ék, ah? Taculok bak ujong jaroe peue ék? Taculok lam pusat peue ék? Tatreun. Pakon, pakon, ci peugah ju oh tu. Tatreun sampai trok bak aki peue ék? Ék ceumeukam. Kaedah ék ceumeukam aleuh cungke wajéb? Beutôi. Hana peue sombong. I geutanyoe cukôp tameulamah droe deungon ék. Cium-cium ék keudroe. Nyang teungoh baca kitab kan? Teungoh simak kitab, cungke-cungke ék keudroe. Tiga-tiga peucium lé bak ngon. Ya. Yak Samadiyah teungoh meuratéb, la ilah, jaroe bak ék. Cungke-cungke ék, cungke-cungke ék, peucium bak ngon. Beuneuteupeu, geutanyoe nyoe hana makna keutika até nyoe hana gét. Ka. Kira-kira maté, meunyoe ujeuen geusé ju boh. Bék duek lam ujeuen. Bulut. Hana. Peue cit tu? Maté. Ka, ka, deungoe lom. Hana mangat até, sabab ureuëng droe na bulut, ilôn hana bulut. Awai tôp peudato droe keu malam nyoe tang. Jak yuk keudeh, jak, Teungku. Teungku jak keudeh. Doa bék ujeuen. Hai, ka jeuet keu buela di meunan nah. Beuduek ju. Duek ju, duek, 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 duek. Duek. Doi wét-wét keu meunoe. Hai, Bu. Boga. Boga, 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 boleh. Kira-kira, kira-kira, tacok leumo maté tapeuduek idéh bak ulée jalan, ataupun bak pintoe geureubang, idong meunoe leumo hai. Meunoe idong. Teungoh malam meukarat taneuk jak u keudè, leumo ka bèe bangké, bèe khieng leumo teungku. Watée bèe khieng leumo, meukarat taneuk jak, kira-kira lé geutanyoe tajeuet lewat peue han? Tajeuet lewat peue han? Peue ya teuh? Ya teuh leumo. Hana, bèe khieng tatôh idong. Kira-kira ureuëng maté geupeudong hinan bak ulée pintoe meunoe peudong. Kira-kira na yo teuh peue han? Bak tajak meunoe. Nyan neupeugah. Ya teuh. Nya. Na mangat lé beudôh kau cit. Peue nyang tapeugah ampah lé nyoe. Susah tu. Han. Kiban cara? Baru teungoh ujian Allah. Sayang ureuëng droe. Hai, han troh até ku lagée nyan, na peue keudeh duek. Kiban bacut? Sayang. Bulut, bèk neupeutheun, memang bulut. Bèk neujak duek lam bulut inan. Masya Allah. Sayang, Bu. Doa ilée bèk ujeuen. Ya, dan meuratéb ya. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, sadiqul wa'dil amin. Sampai pirang takheun? La ilaha Al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, sadiqul wa'dil amin. La ilaha Al-malikul haqqul wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Karab bidang. Beudeungoe laju, kiban nyang mungkin, Abu. Bacut bah, kiban nyang mungkin. Ka, beudeungoe, baik, Abu. Éh, ka tanyoe. Geutanyoe bék tapeugah droe teuhayeue aneuk meutuwah. Geutanyoe bék tapeugah droe teuhebat, lagak nyoe akan pudar. Kaya nyoe akan beurakhir. Padum na le ureuëng kaya tapi ka lam tanoh. Padum na le ureuëng cantik tapi ka lam tanoh. Teutapi nyang dikenang kita di suatu saat ketika geutanyoe memiliki hati yang baik dihiasi dengan akhlakul karimah. Maka dalam kajian singkat geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe, santriwan dan santriwati, kunci sukses menurut Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunci sukses menurut Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Nabi geutanyoe hantom pernah tangieng. Cinta geutanyoe kepada Nabi tabangun dari lubuk hati yang paling dalam, bunoe lôn peugah. Ka meunan? Apabila cinta nyoe berangkat dari lubuk hati yang paling dalam, akan terbangunnya cinta kepada sesama. Contoh lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Siti Zulaikha pernah jatuh cinta kepada seorang Nabi Allah Yusuf. Tapi jatuh cinta Siti Zulaikha, cintanya palsu. Watée nyan Siti Zulaikha peurumoh raja nanggroe Mesir. Kemudian Nabi Allah Yusuf sebagai budak hinan geupeugah nyang ibloe lé raja dan dipeurumoh raja Siti Zulaikha. Dan Siti Zulaikha abéh péng bandum-bandum. Bandum reuek malam nyoe. Ka. Siti Zulaikha sangat cinta kepada seorang Yusuf. Akhirnya, singkat cerita, Zulaikha terdepak daripada istana dan yang menggantikan raja yaitu Nabi Allah Yusuf. Zulaikha ka tuha bangka, cinta kepada Yusuf luar biasa. Harta abéh geupeurjuangkan cinta kepada Yusuf. Mata buta, kemudian ôk putéh, dan tinggai Siti Zulaikha bak saboh teumpat di sudut nanggroe Mesir. Padub ban tinggai di sudut nanggroe Mesir, bak siuroe Nabi Allah Yusuf sidak. Watée geujak ngieng rakyat, tapak Nabi Allah Yusuf geutreun bak keundaraan Yusuf, Zulaikha geuteupeue Yusuf, seudangkan mata ka buta, ôk ka putéh, pakaian compang-camping, keumudian tuboh kulét nyang meunjadi leusoh. Keumudian geutanyong, "Peue Yusuf peue kon?" "Nyoe lôn Yusuf." "Gata soe?" "Lôn Siti Zulaikha yang pernah jatuh cinta kepadamu dan sampai hari ini kubertahan cintaku kepadamu." Buta Zulaikha geuklik cinta keu Yusuf. Keumudian abéh harta bak geupeurjuangkan Yusuf. Keumudian tuha Zulaikha bak geupeurjuangkan Yusuf. Keumudian geukheun lé Siti Zulaikha, "Droeneuh na galak neukeu lôn?" "Hana sapeue Yusuf." Watée geuneuk beurangkat Nabi Allah Yusuf geubeurmunajah keupada Allah tibanya malam Jumat, "Ya Allah, seandainya cinta nyoe keupada Yusuf, seandainya cinta lôn keupada Yusuf neuteurimong, maka jadikan Yusuf sebagai suamiku. Ya Rabbi, seandainya Yusuf nyoe kon cinta lôn, neupeugadôh lam até lôn. Lôn sangat tersiksa kuhadapi seorang Yusuf, tapi Yusuf tidak pernah menyambut akan cintaku." Beuneupatéh ureuëng teungoh jatuh cinta, Nyan hana geudhé droe ka tuha. Maka ditangieng sidroe-droe ureuëng linto umu 25 thon. I dara barô umu 40 thon. Nyan bèk neukheun sapeue, tangieng laju. Ka paloe. Watèe tangieng ateueh nyonya sayang Teungku Tuan. Bèk neukheun sapeue, pakon? Yang membuat awet mereka karena cinta. Yang membuat awet kita cinta kepada Rasulullah, yang membuat kita mengingat Rasulullah karena cinta. 1446 Hijriah, jauhnya Nabi dengan kita. Ka. Kemudian geutegur lé Allah. Geutanyong lé malaikat bak Allah, "Ya Rabbi, seorang Zulaikha sangat ikhlas mengharapkan cinta seorang Yusuf. Tetapi kenapa Yusuf menolak? Padahal telah bermunajah kepadamu, ya Rabbi." Geujaweueb lé Allah, "Panggil Yusuf. Sambut akan cinta dia. Pakon? Karena dia telah berserah diri kepadaku. Diharapkan cinta Yusuf karena dia mengharapkan cintaku." Maka, meunyoe tapaksakan ureuëng laén beugalak keu geutanyoe han meurumpok, taberjuang cinta kepada sidroe ureuëng han meurumpok, tapi berjuanglah cinta kepada Allah, insya Allah hamba-hamba Allah akan kita cintai. Berjuanglah cinta kepada Rasulullah, insya Allah cinta kepada sesama akan terbina. Uroe nyoe bèk tapaksa lé geutanyoe galak keu gob, hék teuh maté teuh. Tuha pada pike, tapi belajar untuk mencintai Allah dan mencintai Rasulullah. Ka. Kemudian, bak watèe lheueh nyan geupeurintahkan kepada Yusuf, "Yusuf, nikahkan akan Zulaikha." Zulaikha umu 78 thon, ka 80 thon Zulaikha umu. Yusuf cukôp muda. Peue geukheun Yusuf, "Ék mungken lôn meunikah ngon Zulaikha ka tuha? Apa kata dunia kupuwoe keudeh u istana?" Nyan kheun até Yusuf. Kenapa? Karena dia berserah diri kepadaku untuk mengharapkan cintaku. Ya, uroe nyoe Yusuf nikahkan akan Zulaikha. Watèe geutanyong bak Allah, "Han mungken ya Rabbi, nikahkan akan dia, karena dia mencintai aku. Maka cintanya tidak akan pernah berkurang dan bertawakal kepadaku dan dengan iman." Takwa dan iman nyang geupeujatoh Zulaikha watèe nyan ka lam Islam. Ka. Alheuh nyan geupeunikahlah Zulaikha deungon Yusuf. Watèe geupuwoe bak istana geutanyong teuk, "Kiban cara nyan? Ilôn keuneuk meunikah ngon Zulaikha, ikhém ban saboh istana. Peue ka silap Yusuf, peue kon nyan?" Tapi karena perintah Allah, padahal Zulaikha kembali menjadi awet dan kembali menjadi muda, tasbihnya para budiadari dalam syurga. Geucok ôn kayèe dalam syurga lam riwayat nyan, geupeutreun keunoe u donya, geusampôh bak Zulaikha menjadi muda kembali. Bandum awak istana ikheun, "Adak meungon droe kuh, keunoe hai tem." Pakon ka tuha. Maka yang membuat awet kita selalu karena cinta. Dan akhirnya, watèe lheueh nyan berbaliklah cinta. Uroe nyoe Yusuf cukôp galak keu Zulaikha. Zulaikha hana galak lé keu Yusuf, ka hi kureueng. Geupike lé Yusuf, Zulaikha nyoe pih jeuet hana galak keu lôn. Watèe hajat batin, ketika Zulaikha sedang rukuk dan sujud. Watèe lheueh ibadah geubi saleuem, geupreh Yusuf, siap, karena cinta kepada Zulaikha. Alheuh nyan geutanyong lom, "Yuk Zulaikha, dulu engkau sangat cinta kepadaku, tapi hari ini kenapa kau berkurang dan tidak pernah rasa cinta kepadaku?" Geukheun Zulaikha, "Lôn ibadah ilèe." Yusuf nyoe ka meuri sakét até, ka meuri secara manusiawi. Uroe jih geutiep-tiep lôn, nyoe ka kutiep geuh nyan teuma. Nyoe peue ka keujadian? Akhirnya, geutarek mukena Zulaikha nyang sedang salat. Geukheun lé malaikat, "Sudah adil. Dulu Zulaikha menarik bajumu, tapi hari ini engkau menarik mukena seorang Zulaikha. Itu sudah adil." Nyan, geujaweueb lé Zulaikha, nan teupeue, "Wahai Yusuf, cintaku tidak pernah berkurang kepadamu, karena ku mengenal cinta kepada Allah. Hana rasa kureueng cinta lôn keupada droeneuh Yusuf ketika lôn ka mengenal Allah. Kenapa? Karena cintaku kubawa dengan iman dan takwa. Maka uroe nyoe Hana payah hinoe duek i dayah berusaha galak keu gob i luwa. Meurunoe i dayah kiban cara bermuhibbah dengan Allah. Kiban cara muhibbah ngon Rasulullah. Mencintai Allah dan mencintai Rasulullah itu modal untuk menyayangi kepada sesama. Geutanyoe han galak teuh keu gob meunyoe hana taturi Allah. Geutanyoe han galak teuh keu ureuëng laén sabe tapake brok baten teuh, han timoh akhlak nyang gét lam tuboh, keutika lé geutanyoe hana tagalak keu Rasulullah. Maka, ungkapan cinta kita kepada Allah dengan selalu menyebut namanya. Dan ungkapan cinta kepada Allah dengan menjalankan akan segala perintah Allah. Nyan makna cinta nyang geutanyoe bangun. Maka lahirlah cinta kepada sesama. Maka para orang sufi, para orang-orang sufi, para ahli ibadah yang mereka selalu membangun cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah. Meunyoe cinta palsu maté teuh. Apa deh? Apabila seorang dimabuk cinta, semuanya terasa indah. Nyoe, soe-soe nyang jatuh cinta, selalu dia sebutnya. Bak siuroe. Sidroe ureuëng mabuk cinta. Nyan hana jithée jih peue ka keujadian. Uroe malam han teungeut jih karena sedang dimabuk cinta. Maka uroe nyoe meunyoe ureuëng ka zuk dengan Allah, ureuëng ka toe ngon Rasulullah, lisan ini selalu membasahinya dengan memperbanyakkan selawat. Uroe nyoe tapeurayeuk uroe kelahiran Nabi Muhammad sebagai momentum saja. Tapi tapeurayeuk uroe kelahiran Nabi Muhammad dengan memperbanyakkan selawat dan khanduri maulud nyang geutanyoe peugét nyoe, nyoe adalah sebagai ungkapan cinta kepada Rasulullah. Miseue kheun lé ureuëng kheun, peue peugét-peugét khanduri, mubazir, peue peugét nyoe peugét jéh. Memang Rasulullah hana geuyue peugét untuk peurayeuk beuraya-raya. Tapi nyang Rasul galak, teungku-teungku meutuwah, berkhanduri, memberikan makanan kepada ureuëng-ureuëng muslimin wal muslimat, taundang ureuëng keunoe, tajak bi khanduri, nyan bentuk cinta kepada Rasulullah. Menyayangi anak yatim bentuk cinta kepada Rasulullah. Maka lôn peugah bak droeneuh umi, droeneuh nyoe meunyoe na aneuëk yatim, nyoe nyang umi, nyang calon umi hana peugah ilée. Nyang droeneuh peulara aneuëk yatim, lam kitab Jawahirul Mawahub geupeugah, singoh uroe kiamat, iplueng ureuëng inong bak pintoe syeuruga. Geutanyong lé para malaikat, "Peubuet awai that ureuëng inong nyan bak pintoe syeuruga seugerombolan?" Geujaweueb lé ureuëng inong nyan, "Lôn baroe jih lam donya kupeulara aneuëk yatim. Lôn baroe jih lam donya kusayang keupada aneuëk yatim." Geukheun lé Rasulullah, "Ana wa kafilul yatim fil jannah hakadha." Lôn bersama aneuëk yatim lam syeuruga lagée nyoe, bersama ureuëng nyang peulara aneuëk yatim lam syeuruga lagée nyoe, geupeugah. Maka ureuëng-ureuëng nyang peulara aneuëk yatim nyang hana peuduli wali, nyan droeneuh bersama Rasulullah langsong lam syeuruga. Bék weueh-weueh neuh. Hana ipakai wali keutan jih, tapi wali nyoe tanggong jaweueb deungon Allah Subhanahu wa Taala di Yaumil Mahsyar. Maka jamaah yang selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mencintai Rasulullah itulah merupakan awal daripada segala-galanya. Mencintai Allah itu awal daripada segala-galanya. Droeneuh sayang keu lôn, karena sesama muslim, han akan terbangun cinta itu ketika kita tidak mencintai akan Allah Subhanahu wa Taala. Ha, lagu hana lôn kheun. Sabab lagu le man malée cit lôn kheun. Tapi teungku na geukheun saboh meunoe, kukheun keudeh jeuet. Lakée meu'ah gurée mandum, bak kukheun saboh. Meunyoe ka cinta timoh lam dada, po mangon ayah hana pat peugah haba, tayue jak ukeue, ijak u likot, tayue tagun bu, itagun eungkot, tup tap, tup tap, tup tup. Su jantong meudhup-dhup. Tup tap, tup tap, tup tup. Su jantong meudhup-dhup. Pakon lôn kheun lagu bunoe na awak pancéng beuh. Suatu malam aku pergi dari Bayu keunoe u Ulée Titi untuk bertemu adik Nur Aini. Kukendarain Honda Super John dari Bayu, bayangkan. Tren, tren, tren. Su Honda Super John. Meunyoe galak pasti jeuet. Suatu malam aku pergi dari Jakarta. Lam dayah awak nyoe ku. Untuk menengok. Lam dayah tinggai nungku. Kukendarain. Dugi dagi, dugi dagi dung. Dempui je lebih. Ha, tatéh laén lom, boh até gadôh. Pikir matan Alfiah je. Jijit. Hék ka lôn seutôt. Cukup hék ka barokon ni, tarefleks malam nyoe. Tarefleksi malam nyoe. Iték na. Kaméng na. Ma kena. Mungkinkah diri ini? Peue nyang kutiek lagu na? Yang memutih. Pajan ingieng, kutanyong, lôn tanyong bak ureuëng droen, pajan jingieng HP ni. Halo. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe galak pasti galak, pasti jeuet ka, ya. Katanyong lom. Wadduha. Matanyong. Sapurno. Gurée. Iték na. Soe bloe keset? Soe bloe keset? Ma keu ngayah keuh. Biar ada ka jeuet. Ka nyoe, nyang peureulée lôn nak tanyong malam nyoe, nyang peuteubiet geutanyoe lam syeuruga soe? Hai! Geutanyoe lam sulbi Nabi Allah Adam awai. Keumudian Nabi Allah Adam geupeutreun lé Allah keunoe u donya. Lam sulbi Nabi Allah Adam geutanyoe bandum-bandum. Na nyang tinggai di Aceh Rayeuk. Na nyang tinggai di Aceh Utara. Na nyang tinggai di Amerika. Jadi bandum-bandum nyan berbeda suku dan bangsa, yang kampung asli kita adalah syurga. Ka nyoe? Na reuncana woe lam syeuruga? Geubeudôh gurée, geupluek jahé bak geutanyoe geupakat woe lam syeuruga. Oh, jak tawoe lam syeuruga. Al-awamilu fin nahwi mi'atun. Ya kan? Ahli nyan geupeuhafai matan Alfiyah, geupeuhafai kitab Bajuri, geugali huköm lam Mahalil, geugali huköm dalam kitab I'anah. Jak tawoe lam syeuruga, kiban seumayang beutôi geupeurunoe, kiban rukuk nyang beutôi, kiban idikeue 50 geupeurunoe, jak tawoe lam syeuruga mandum-mandum. Kon meunan? Maka gurée, ha, geukheun kaedah lé ureuëng Aceh. Geukheun lé ureuëng Aceh, gaséh ma ét dapu. Gaséh ayah ét seuramoe. Gaséh murit, oh, gaséh rakan ét kubu. Gaséh gurée sampoe troh lam syeuruga. Kiban makna, Teungku? Mak 9 buleuen geurawat geukandong geutanyoe. 9 buleuen. Lam kandongan watée lheueh lahé nyan urosan ayah. Geurawat geujaga sampoe balek. Geupeukawen nyan ét seuramoe cok keu peurumoh gob. Hana urosan lé ayah ka na lakoe. Ka meunan, alheueh nyan gaséh ngon ét kubu, ya intat ét kubu. Gaséh gurée, gaséh gurée. Gaséh gurée geuintat geutanyoe sampoe lam syeuruga. Nyan nyang lôn peugah nyan soe raya jasa? Gurée. Uroe nyoe neupatéh hana neupatéh, hayeue geutanyoe kareuna doa gurée, hayeue geutanyoe kareuna doa ma. Hai, lhée boh doa nyang hana hijab, nyang teumbus keudeh u aras geupeugah. Nyang peurtama doa mak, nyang keudua doa ayah, nyang keulhée doa gurée. Meunyoe ureuëng durhaka ngon ureuëng syiek, bék jak beurharab geutanyoe akan bahagia donya dan akhirat. Ureuëng syiek geutanyoe lôn peugah bak droeneuh seb geusayang keupada geutanyoe. Manusia paleng ikhlas lam donya lhée droe, mak, ayah, gurée. Lhée droe manusia paleng ikhlas, mak, ayah, gurée. Uroe nyoe mak geukandong geutanyoe 9 buleuen tanpa mengharapkan apa-apa. Rindu kepada anak bukan rindu akan harta. Hayeue geutanyoe uroe nyoe kareuna doa ureuëng syiek. Ya, hai. Doa ureuëng syiek hana geutulak lé Allah. Hai, lewat jalur langit nyan ban geukheun Rabbana, Allahumma, macam dum geulakée keu geutanyoe. Beujroh aneuëk lôn, beubahgia aneuëk lôn. Ha? Nyan keuh rot nan geutanyoe hayeue. Lam dayah taduek lé geutanyoe, ureuëng syiek teuingat keu geutanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh mi. Soe brat meurasa keuhilangan aneuëk ngon keuhilangan ureuëng syiek? Jujur jaweueb. Nyang hana aneuëk lom dah seuôt, boh teuh. Soe brat mi? Brat meurasa keuhilangan aneuëk. Bék jak peugah nyan lôn ka na aneuëk. Padum boh aneuëk teungku? Nam boh. Ramé that teungku, adak ramé ngon peurumoh droe ku. Ya, nam boh. Kangka, padum umu teungku? 44 thon, 45 ka. Lôn nak peugah bak ureuëng droeneuh. Keutika itelepon i aneuëk i dayah, meusti ulée didi. Pat tinggai, ya? Hideh di Seulimum tinggai. Yo! Teungoh malam itelepon, "Mak, akak sakét." Ataupun abang sakét. Sakét peue aneuëk? Demam. Geutelepon lé gurée geupeukuat, beutôi aneuëk droeneuh teungku sakét. Kira-kira lam ujeuen raya nyoe, aneuëk teuh sakét, tapeuudeb honda tajak jingeuk aneuëk, neujaweueb. Mi, geujak seutôt lé ayah geutanyoe geujak ulée diti geujak ngieng aneuëk sakét lam ujeuen. Nyan ban seutia ayah geutanyoe, nyan ban seutia mak. Hah? Jatah kirém péng uroe Jumat, uroe Haméh ka geupike keu geutanyoe. Bék jak peugah cukôp ikhlas mak geudidik dan geusayang keu geutanyoe. Jeuet keu buet tok gara-gara doa ureuëng syiek. Jeuet keu buet tok gara-gara doa ayah. Uroe nyoe seubahagian ureuëng nyang ka lheueh meukawen, ngon ma tameupaké, ngon ayah tameupaké. Jangan berharap anak akan sukses ketika kita bertengkar dengan orang tua kita. Nyan beuneupatéh. Misal neupatéh neubeulajar, ci neungieng nyoe peue lôn peugah. Maka, keutika lé geutanyoe itelepon lé ureuëng syiek, "Nyak, ayah sakét. Poh 9 malam sakét. Kira-kira tatanyong, ka lheueh neujép ubat ayah?" Ubat tatanyong. Ataupun tatanyong, "Awak nyoe na geuhinan?" Lah hana geukheun lé aneuëk, lé ureuëng syiek, "Aneuëk meutuwah, rindu ku keu kah." Na ka teupeue? "Rindu ku keu kah aneuëk meutuwah eu." Maka kutelepon kah han geukheun, geupeutimang marwah ureuëng syiek. Tapeusakét até ureuëng syiek, calon geutanyoe han seulamat iman keutika sakratul maut. Keutika ureuëng syiek geujak beuet, bék neubantah. Han ék kuduek i dayah, neukab igoe, neupet mata, insya Allah neuduek neupeuseunang ureuëng syiek. Keutika seunang ureuëng syiek, keubahgiaan nyang geutanyoe dapatkan. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh ureuëng inong. Lôn tanyong, na galak peureulée udeb bahagia? Na galak teuh lakoe toke sabé? Lakoe geutanyoe nyoe bandum-bandum calon-calon dara barô. Ya, asai woe gampông asai ka na lakée, teutap tatem. Payah tacék ban meurumpok teungku nyang na ibadah, adak hana tari, seunang até teuh. Pakon lam doa ureuëng syiek aneuëk meutuwah eu. Meunyoe doa ureuëng syiek nyoe mustajabah, bék paké-paké ureuëng syiek. Seb hék ureuëng syiek hai geubeujuang. Pat i blang geubeujuang, pat i glé geubeujuang demi anak-anakku di dayah. Kebahagiaan yang geutanyoe dapatkan ketika senangnya hati orang tua. Hai, lôn uroe nyoe sukses karena doa ureuëng syiek. Dan lôn kon ureuëng carông. Sukses lôn uroe nyoe karena doa gurée, lôn kon ureuëng carông. Lôn jak beuet dayah Lhok Nibong, lôn woe Lhok Nibong, rukon 13 hana meu'oh lom. Beuet lah lapan ka. Bangai maté. Tapi uroe nyoe karena doa dan ridha gurée, dum ureuëng malém troh u gampông hana mupat posisi aneuk meutuwah. Dum ureuëng haye lam dayah troh u gampông hana mupat posisi. Pakon? Mungken weueh até gurée. Mungken seudeh até gurée. Bék tapeuluka até gurée. Ilôn na saboh ceurita, watée lôn tinggai dayah. Ngon lôn saboh seb carông. Ubena teungku ipeutreun sabab jih carông. Bandum teungku hana hayeue geuseumeubeuet, Teungku Rangkang. Jih hayeue that-that. Ubena teungku ipeutreun teubalée. Ipeutreun teungku teubalée. Dan tanyong gurée, "Keupeue neutreun?" "Beu-o ku beukaru teungku nyan sabé." Geutreun, "Ira ku bangai ku." Kitab Minhajul Abidin dan geuyue kheun hanjeuet ku. Doa bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, bék geuyue kheun keu kitab. Meunyoe kheun kitab malée ku, hanjeuet ku." Memang hanjeuet lôn. Tapi Allah geuteurimong doa lôn, Allah geuteurimong, pokok hana kheun keu kitab lôn. Meunyoe na kheun sithon dua goe kheun kitab, ulang kitab. Semester pertama, semester kedua lagée watée ujian. Ya. Tapi lôn hadapi ata nyan. Lôn jak beuet kadang-kadang toe ngon gampông lôn woe lé Lhok Nibong. Tapi uroe nyoe useuha lôn nyang lôn beuet mungken lé Allah geubri leubeh nikmat keupada lôn nyang beuet lôn ubeuet, teutapi nikmat rezeki geubri lé Allah rayeuk. Nikmat Allah leubeh rayeuk daripada useuha geutanyoe. Leubeh rayeuk daripada useuha geutanyoe. Ka kheueh weueh sabé até gurée. Na neuteuoh gurée cara geuklok jahé bak geutanyoe. Bangké nyang paleng khieng lam donya peue bangké? Bangké manusia kan ya? Seandai jih na bangké jahé, soe brat khieng? Tatubée bangké jahé leubeh brat khieng bangké jahé deungon meutuwah. Cukôp khieng bangké jahé. Taba jahé lam donya kan saboh-saboh Gunong Uhud raya. Taba u dayah keunoe, troh u dayah bangai maté. Geupeuaphai, geulop kitab geupeuaphai, geubeudôh gurée, geupluek jahé nyang na bak geutanyoe uroe malam. Makanan hana geupajoh lé gurée, ikhlas that geudidik geutanyoe. Hana geupajoh makanan. Kadang-kadang deuk geuh geusumpai pruet ngon ié. Geuék ateueh balée, geupeuaphai kitab, geupeurunoe kitab geutanyoe. Pruet ngon rueng ka rapat. Tapi cinta geuhnyan keu geutanyoe, ikhlas geuhnyan keu geutanyoe luar biasa. Tapi tatem mupake ngon gurée. Troh u gampông, rakan lôn nyang sidroe nyan, carông that-that, troh u gampông jeuet keu sampah masyarakat. Jeuet keu sampah masyarakat, pakon? Karena gurée weueh até sabé. Ilôn troh gampông ka lagée nyoe. Nyang keunyoe lôn. Hai kon hayeue, tapi motivasi nyang teujadi bak lôn uroe nyoe karena doa gurée. Watée meurumpok ngon gurée tajak kunjong sigoe-goe, bék ie tapeurgam. Kana rezeki di luwa tamita rezeki, gurée hinoe hana geuharab, tapi deungon seunang até gurée. Makanan nyang geutanyoe bi kadang-kadang seudeukah geutanyoe keu ureuëng além, nyan kheueh nyan tanda beureukat lam udeb. Tanda beureukat lam udeb meunan, teungku-teungku sekalian. Maka uroe nyoe hana butuh ureuëng carông, tapi ureuëng nyang gét akhlak. Hana butuh ureuëng hayeue-hayeue that, tapi beureukat udeb karena gét akhlak. Abu Paya Pasi, Abu Kuta Krueng, cerita-cerita ureuëng awai biasa mantong, tapi akhlak Abu deungon Allah luar biasa. Abu Paya Pasi, watée lôn i dayah Lhok Nibong, gobnyan sabe-sabe geumulazamah droe ngon bacaan Al-Qur'an. Sabe-sabe geumulazamah droe ngon salat tahajud. Aib seorang santri ketika dia tidak salat tahajud. Aib seorang santri, kata Imam Syafi'i, ketika dia tidak salat tahajud. Karena di dalam salat tahajud ada istighfar. Karena di tengah malam geupeugah hinan na istighfar dan munajah kepada Allah nyang bagaih geuteurimong. Maka ureuëng nyang sukses ngon Allah leubeh toe. Ureuëng nyang hayeue sabe-sabe dalam ibadah tahajud dan selalu dalam salat duha. Nyan meunan umi dan ayah sekalian. Meunan ureuëng hayeue. Jadi, watée lheueh nyan, kan kah? Hayeue geutanyoe deungon ibadah, Abu payah pasi. Gobnyan sabe beukaru-karu ateueh balée, karena Abu biasa mantong, gobnyan hantom beureuéh keupada ureuëng. Tapi amalan-amalan Abu Paya Pasi, uroe nyoe kaliber Abu Paya Pasi ék toh kah? Abu di Kuta Krueng, uroe nyoe kiban Abu Kuta Krueng, kiban aneuëk miet lam dayah. Uroe nyoe dayah di Ulée Titi. Ha. Dari Abu Syik di Ulée Titi sampai troh bak Abu Nda geutanyoe, nyoe ban peusat peukon deungon amaliah dan amal. Maka uroe nyoe untuk peubeureukat udeb ngon amai, peubeureukat udeb deungon takzim keupada gurée. Le that ureuëng nyang hana takzim keupada gurée troh u gampông rusak. Hai, bunoe. Bunoe hadiah saboh sapo ka nyoe. Jangan bangga dengan hadiah, kheun Abu. Peutat teuingat lôn. Kheun lé Abu, jangan bangga dengan hadiah. Ketika taseureh lam até teuh rasa ria tacok hadiah awak laén ék kutandeng, hinan phon reuloh amai teuh. Tapi kiban cit, hadiah sebagai motivasi. Sukses itu bukan karena hadiah, karena ijazah seorang guru. Nyoe adalah tekad seorang santri lôn peugah bak droeneuh. Hana hayeue geutanyoe, Teungku. Nyang hayeue doa gob. Doa mak, doa gurée, dan doa rakan. Tanyoe kan, kira-kira, dum toh gét akai tameudoa bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi lôn beujroh beugét akai. Ngon gob tameupaké. Seumayang tan, kira-kira nyang talakée nyan ék yakin teuh geuteurimong? Akai teuh hana gét. Tapi pakon talakée? Karena Allah bersifat Rahman dan Rahim. Tajok keu gurée, tayue meudoa bak gurée, seunang até gurée, mustajabah doa karena gobnyan ureuëng saleh. Tayue meudoa bak ureuëng laén, bak aneuëk yatim, mustajabah doa karena ureuëng nyan ureuëng nyang mengharapkan dari kita. Maka, nyoe bandum-bandum peutuah teungku-teungku sekalian. Meunyoe kon nyoe neupeugét peunerapan dalam udeb, jangan berharap kita akan menuju surga Allah. Han seulamat iman meunyoe weueh até gurée. Jemput hati guru kita. Peuseunang até gurée. Nyang gawat lom nan teuboh. Nyang gawat lom. Gurée baroe jih hidayah. Tameukawen ngon gurée nyan, nyan dua masalah. Masalah nyang pertama gurée, masalah kedua lakoe teuh. Nyan meunyoe tameupaké ngon lakoe tameupaké, ngon gurée tameupaké. Seulama-lama nyan gurée sampai maté teuh. Maka, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe tapeugah haba panyang-panyang lam ujeuen sayang teuh. Padahai lôn nak peugah haba beumangat beuteukhém teuh malam nyoe kan. Hana kudoh peugah, weueh that-that. Peugah, lanjut lom. Ya. Kunci sukses yang pertama, kata Rasulullah, taat kepada Allah. Yang kedua, taat kepada Rasul. Ha, kan? Geukheun di dalam firman Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ya. Bertakwalah kamu kepada Allah. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun," dan jangan pernah engkau mati sebelum digolongkan dalam keadaan orang-orang yang muslim dan orang-orang mukmin. Makna jih peue? Tamaté deungon akhlak nyang gét. Ka meunan? Tamaté deungon akhlak nyang gét. Keberhasilan perjuangan baginda Nabi Muhammad ngon akhlak nyang gét. 23 thon Nabi Muhammad geuberjuang, nanggroe gét. Geutanyoe 60 thon ka akai lagée hantu. Bék ilée keu gob meukeudroe tahan paih. 26 thon, 23 thon perjuangan Rasulullah bisa merubah peradaban jahiliyah menuju peradaban Islamiyah. Hai, tanyong bak droeneuh lom. Ureuëng nyang toe ngon Nabi, ayah Nabi 3 buleuen dalam kandongan geuwoe bak Allah, ya kan? Saboh. Mak Nabi 4 thon Nabi lam donya mantong tilo-tilo alang geupeugah haba, ka geuwoe bak Allah di Abwa. Watée geuwoe dari nanggroe Madinah, wafeuet mak Nabi di nanggroe Abwa. Seorang anak kecil yang umur 4 tahun tertatih-tatih di padang sahara bersama pembantunya Siti Aminah. Nabi Muhammad yang umur 4 tahun beliau tertatih-tatih di ketika malam. Siapa dia? Seorang Habibullah. Siapa dia? Seorang nabi di akhir zaman. Siapa dia? Nabi kita. Perjuangan Nabi nyoe dalam keadaan yatim, perjuangan Nabi dalam keadaan piatu. Ureuëng nyang toe ngon Nabi bandum geucok. Abdul Muttalib, kemudian Abu Talib, ureuëng nyang sayang keu Nabi bandum geucok lé Allah. Apakah Allah tidak sayang kepada Nabi? Jangan bangga dengan orang tua kita. Hana payah peugah keudeh nyan ureuëng syiek lôn, jak beuet han kulatan. Gadôh peutimang-peutimang harta ureuëng syiek. Aneuëk nyang hayeue, aneuëk muda nyang hayeue, ana, lôn nyoe nyang akan menyematkan nama orang tua di depan. Nyan nyang hayeue, lôn nyoe sidroe aneuëk dara nyang rawat dan nyang jaga nan ureuëng syiek. Ka. Geutanyong lé malaikat, "Ya Rabbi, keupeue neucok ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Rasulullah?" Mak Nabi 4 thon ka neucok. Kemudian ayah Nabi 3 buleuen lam kandongan ka neucok. Ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Nabi Abu Talib dan kemudian Abdul Muttalib ka neucok. Paman, nek ka neucok. Pakon Abu Lahab hana cok-cok? Nyan na geutanyong. Geujaweueb lé Allah, "Wahai malaikat lôn, lôn cok ureuëng-ureuëng nyang toe ngon lôn, ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Muhammad kon makna lôn hana lôn sayang. Teutapi beutateupeue Muhammad nyoe sebagai habib kekasihku, maka uroe nyoe lôn rawat keudroe Muhammad." Geujaga keudroe lé Allah pakon Habibullah. Uroe nyoe Aceh sedang berduka, Teungku. Ayah ka geuwoe bak Allah. Keuhilangan sangat besar lam até geutanyoe. Keikhlasan ayah luar biasa. Soe nyang ngieng video ayah bandum ureuëng klik, nyo bukon? Hana ureuëng hana klik. Pakon nilai keikhlasan ayah luar biasa. Yeh pat ayah meuninggai di Jakarta. Yeh meureuet-reuet itreun ureuëng troh u bandara, troh u Masjid Raya Banda Aceh. Ubena ureuëng punoh seumayang lam masjid, Teungku. Punoh. Nyang hayeue lom, nyang weueh that até teuh, seusak nafah nyoe. Watée ayah ipeuék lam moto ambulan. Ipeuplueng moto ambulan keudeh u Jeunieb. Blah deh Gunong Seulawah. Meuderet ureuëng idong ipreh ayah. Ipreh ayah meuderet ureuëng idong, ingieng moto ayah lewat mantong ka seunang até. Seunang até ingieng moto ayah, gohlom ingieng ayah, padahai ayah lam keureunda. Ingieng moto ayah, ipeuplueng jeunazah ayah, bandum ayah. Ya Allah. Pakon awai that geucok ayah? Kon makna Allah hana geusayang keu ayah. Geutanyoe han ék tateurimong, tapi Allah geusayang keu ayah. Ayah geusayang lé Allah. Maka sesuatu yang terjadi uroe nyoe, nyoe bandum-bandum dalam kasih sayang Allah. Hana ureuëng hana klik keubeurangkatan ayah. Teuingat lôn weueh até lôn kan. Lam kitab-kitab geupeugah, watée meuninggai ureuëng saleh, ureuëng ikhlas, ureuëng gleh até, dari aras hideh malaikat meuriti geudong bak pintoe. Meuriti geudong geutreun sampoe troh keudeh bak pintoe rumoh. Meuriti geudong malaikat sampoe troh bak kubu. Dan kejadian tidak pernah jadi teriknya matahari karena disayap oleh malaikat, karena sayap malaikat menaungi akan apa matahari. Padum uroe keadaan nanggroe nyang lagée nyan. Pakon? Terjawablah kita merasa kehilangan seorang ayah. Meunan cit Rasulullah kehilangan seorang ayah, kehilangan seorang bunda, bukan karena Allah tidak sayang, tetapi Allah sangat sayang kepada Nabi Muhammad, biar kurawat sendiri. Ilôn seb sayang kepada Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab, bah kucok keudroe ku, hamba yang mulia. Pakon teujaweueb gobnyan hamba yang mulia? Ubena ureuëng bandum jak kunjong keunan. Hana meunèe-nèe ureuëng na 3 uroe, na 7 uroe, 4 uroe item jak meududak, bak geutanyoe item. Maka uroe nyoe nyang peureulée tabangun narasi dalam udeb nilai ikhlas, Teungku. Akhlak nyang gét, Teungku. Bék brok sok wasangka keu gob. Ubena ikheun keu ayah, tetap Allah, tetap ayah maafkan. Itulah akhlak yang ada pada diri Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bék neujak peugah kan, sabar itu ada batasnya. Hana payah peugah nyang deh. Sabar tidak ada batasnya bagi orang-orang yang beriman. Tapi sabar itu ujian Allah untuk menghadapi udeb nyoe dan untuk tacok kebahagiaan di surganya Allah. Nyan makna udeb. Maka santriwan dan santriwati bandum, tanamkan sifat yang baik dalam hidup. Beuna weueh teuh lé geutanyoe ketika berangkatnya orang alim. Miseue meunoe Teungku, na ureuëng nyang kheun keu ayah, keu ulama, taanggab laju ureuëng pungo. Dan bék talawan, meunyoe talawan sawan ngon jih. Bah meunan keudeh. Nabi Muhammad macam-macam ikheun keu Nabi, tapi Nabi tidak pernah membalasnya. Bahkan Abu Lahab sendiri yang mengusir Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad tidak pernah membalas. Ketika perintah Allah, "Muhammad, hijrah!" Watée hijrah Nabi Muhammad, hinan Nabi weueh geuh, geuklik. Geutanyong, "Pakon taklik?" "Kareuna lôn nyoe teuingat lôn keu apa ku gohlom Islam. Teuingat ku keu syedara di Madinah, di Makkah gohlom Islam." Nyan ban gleh até Nabi Muhammad. Watée Nabi Muhammad geuwoe dari Madinah, Fathul Makkah, ubena ureuëng nyang jeuhet keu Nabi bandum-bandum jak musöm. Nyoe hampah lé nyoe. Sang-sang nyoe kan, meunyoe Nabi Muhammad, meunyoe Muhammad ka jiwoe, maté, habéh teuh. Nyan ban brok cok wasangka Muhammad. Tapi Nabi Muhammad apa kata beliau? "Kita hari ini hari perdamaian, tidak ada yang namanya hari pertengkaran. Mari kita hidup di dalam Islam. Mari kita hidup dalam jamaah, jangan pernah hidup dalam kelompok." Maka uroe nyoe Nabi Muhammad geulahirkan lé Allah kon peugét keulompok, tapi geupeudong jamaah majelis taklim dan jamaah salat lima waktu Teungku. Peugét nanggroe kon ngon keulompok, peugét nanggroe kon deungon, alah, hanjeuet tapeugah, gura sang. Hai, di Arab ureuëng jahiliyah udeb lam meukeulompok. Meukeulompok udeb. Nyan jahiliyah. Lahé Nabi Muhammad geuboh peradaban jahiliyah menuju peradaban Islamiyah dengan cara hidup dalam keadaan berjamaah, majelis taklim, dalam keadaan beuet, maka uroe nyoe ureuëng droeneuh bék sagai-sagai patah seumangat neuduek i dayah. Han teuboh ureuëng droeneuh, pilihan Allah. Han teuboh. Han ék kuduek Teungku lam saboh kama 12 droe, duek ju inan. Lam kama macam-macam bée ngon Teungku, oh. Na nyang hana boh bak geutiek meuminggu-minggu. Ya, na lam kama Teungku, oh, Teungku meutuwah, oh. Lam kama ngon dikoh mantong mangat bée dikoh. Deungoe taéh malam kadang-kadang ka jikab aki dikoh. Tidak indah ketika menuntut, tapi indah ketika dituntut. Nyoe bandum-bandum meunyoe ikhlas neujak beuet, insya Allah geubri nyang gét lé Allah. Meunyoe teungoh-teungoh neubeuet hi beu-o-beu-o bacut, neupreh geuh, ilôn peugah mantong. Uroe nyoe tanam sifat ikhlas di dalam hati geutanyoe. Beukareuna Allah nyang geutanyoe peubuet bandum-bandum. Ka, yok teuk. Nyoe na utoh meukeurale ujeuen na sayang kureueng droe na meupikiran ku. Santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang keselanjutnya, dengan bersungguh-sungguh. Meurunoe beubeutôi-beutôi. Bersungguh-sungguh meurunoe. Kiban makna bersungguh-sungguh, Teungku? Saboh cerita lôn peugah biôh sebagai motivasi udeb lom. Sebagai motivasi udeb, makna bersungguh-sungguh, sidroe aneuk muda nyang gasien. Di aneuk muda nyan galak keu aneuk raja. Kira-kira di aneuk raja nyan ék item ngon aneuk muda gasien? Han item. Miseue takheun item, ya yah, ék item? Han item. Ban jingieng gasien teng paneng bangai lom. Han keumah sang bèk meurin. Jadi bak siuroe ikheun lé raja, "Soe nyang ék ba berlian keupada aneuk lôn intan berlian peuet neuk?" Ha, kan? "Peuet neuk intan berlian kupeukawen ngon aneuk lôn." Ideungoe lé aneuk muda nyan. Aneuk muda gasien, teuingat nih. Meunyoe ék taba berlian, beurati peuet neuk jeuet tameukawen ngon aneuk raja. Ijak bak raja, bangai sabab, "Pat tamita teuma idéh?" Itanyong bak raja, "Pat tamita teuma?" "Lam laôt." Iseuôt i raja meukeuleuh-keuleuh mantong. Lam laôt kajak mita udeh. Jadi bak jeumot i that-that, jeumot i that-that beumeurumpok nyan dara barô. Syarat manyam peuet neuk, pat berlian itanyong lom bak raja, "Lam laôt kajak dia kam?" Ibeudôh ijak lam laôt keudeh, ijak bak laôt jak mita berlian. Keuman kiban tacok, ka seuet ie. Nan teuoh seuet ié. Ngon nyoe seuet. Meunoe seuet. Duek hana ithée lé bak ingat keu aneuk raja. Iseuet, iseuet, iseuet sabe. I malaikat geungieng cukôp jimot ika. Cukôp jimot iseuet ié, iseuet ié, iseuet ié. Lapor, "Ya Rabbi, aneuk muda jih deungon iseuet ié na beutôi laôt." Eh, mungken thô laôt. Oh, pane thô ilée. Nyang meunoe, sigagai gikeuh lé gaki. Ié laôt dikeukeuh ngon gaki. Jadi, geujak malaikat, geujak malaikat, jak keudeh bak eungkôt, jak keudeh bak eungkôt, jak peugah laporan siat. Peue tapeugah, aneuk muda jih jak seuet laôt. Meunyoe thô laôt, maté keuh bandum. Bak eungkôt jak peugah. Jadi, ban troh keudeh geujak bak eungkôt, nyang ubit-ubit eungkôt icok inom lam punggong laôt, jak cok beudai jak pruh keudeh. Keumudian, ya raya-raya broh lé ruah. Ka beurlian meusapat beurlian laôt ka ék gunong ka. Ibeudôh lé aneuk muda nyan jiba bak raja. Padum neuk, sikureueng neuk nyang laén seumpom hinan, aneuk muda bangai. Hana icok nyang laén seumpom hinan, sikureueng neuk icok ikot iba bak raja. Nyoe pat cok, tahe raja. Pat ka teumé, lam laôt. Lam laôt iteumé. Man peujeuet ka teumé, kuak seuet laôt, man na thô laôt. Hom, jimot ku. Maka manjada wajah. Nyan kisah nyan. Soe nyang jimot akan meurumpok. Meunyoe jimot tameudoa ubak gah na linto, insya Allah meurumpok. Meunyoe jimot bak tabeuet, insya Allah beureukat. Meunyoe jimot tatakzim gurée, insya Allah beureukat. Bandum-bandum bak jimot. Hah? Kadang-kadang malém ureuëng bak magun-magun keu gurée. Kadang-kadang malém ureuëng bak peutimang-peutimang bak rhah-rhah bajée gurée. I gurée hana geuwoe-woe, ih ka iwoe. Ka bahagia. Maka ngon takheun kitab hayeue geutanyoe, gohlom teuntée geutanyoe meumiliki keubeurkahan dan hayeue. Iblih cukôp hayeue. Cukôp hayeue Iblih, tapi hana sifeuet tawadhu', hana sifeuet reundah hati, "Ana khairum min." Lôn leubeh hayeue daripada Adam. Lôn geuciptakan daripada apui, seudangkan Adam diciptakan daripada tanah. Ikheun lé Iblih, "Lôn hana kutem sujut keupada Adam. Meunyoe keu droen kutem sujut, ya Rabbi," karena sombong. Lahirnya sifat ujub, maka lahirlah sifat sombong. Watée lahé sifeuet sombong, han beureukat lam udeb. Bék peuklik gurée, peuseunang até gurée, peuseunang até ma, insya Allah menuju orang-orang yang hebat di masa akan datang. Demi tapeugah, tapeugah laju han mungken, nyan mantong motivasi udeb nyang lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Maka, pada malam yang berbahagia nyoe, tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, itulah merupakan bentuk kecintaan geutanyoe. Sesuatu nyang ka tapeulaku bak malam nyoe, nyoe adalah merupakan ungkapan cinta kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai. Kira-kira, kira-kira, nyoe lôn lop biôk teuk. Hana Nabi Muhammad, seukira jih hana Nabi, na geutanyoe? Hana. Pane geutanyoe? Allah geuciptakan alam nyoe daripada Nur Muhammad, ikheun lé ureuëng kheun. Seukira hana Nabi Muhammad, alam ngon geutanyoe ka teuntée hana. 655 thon, lheueh Nabi Adam lahé Muhammad. Hai. Lat batat, kayée batée, ulat pacak, cangguek purée, beurujok cong-cong, beurujok balée, kah-kah. Bandum-bandum geupeugét daripada Nur Muhammad. Pakon seulamat Nabi Allah Yunus lam pruet eungkôt? Kareuna Nur Muhammad. Pakon seulamat Nabi Allah Ibrahim dalam apui raya? Kareuna na Nur Muhammad. Alheueh geucok Nur Muhammad geupeuduek bak droe Abdullah, alheueh nyan geucok Nur Muhammad geupeuduek keudeh dalam kandungan Siti Aminah. Maka Nabi Muhammad adalah merupakan rahmatan lil alamin. Muhammad rahmatan lil alamin. Nyoe kheueh nyoe Nabi Muhammad nyang geutanyoe peurayeuk. Nyoe kheueh nyoe Nabi Muhammad nyang geutanyoe cintai. Nyoe persiapan geutanyoe untuk menuju ridha Allah Subhanahu wa Taala. Sebagai kesimpulan, lôn tarek bak ureuëng droeneuh malam nyoe, nyang pertama sekali, Bentuk kecintaan kepada Allah, sebutlah nama Allah di mana pun kita berada. Sukses geutanyoe dalam ilmu dengan selalu, apa namanya, dengan selalu bersungguh-sungguh dan taat kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, akan terbangunnya silaturahmi antara sesama. Kemudian, sukses geutanyoe taat kepada guru, hayeue geutanyoe karena doa ureuëng syik, doa mak ngon doa ayah. Lhée boh, lhée droe ureuëng, ureuëng nyang mustajabah doa. Semoga bermanfaat, khususnya buat lôn tuan sendiri dan umumnya buat hadirin kaum muslimin, santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istiqamahkan kalian di sini. Sebelum, istiqamahkan kalian di sini, cari ilmu sebanyak-banyaknya. Ketika droeneuh woe singoh, beutôi-beutôi neulakée izin dan neulakée ridha gurée. Insya Allah berkah donya dan akhi. Aneuëk gét karena doa gurée. Aneuëk geutanyoe jroh karena doa ma. Suksesnya aneuëk karena kon hayeue geutanyoe didik, karena doa ureuëng syik dan doa gurée. Jadi, nyoe keuh nyoe sebagai kajian singkat geutanyoe, adak tapeugah pih laju-laju han mungken, ilong pih lôn peugah ka serius laju, lôn nak khém han tuoh lôn khém lé, pakon? Watée kungieng ateueh droe han tuoh khém lé. Ié ujeuen rhot laju sayang watée kungieng. Walaupun neupeugah bék sayang neukamoe, neugut sayang, sabab ilong hana keunoe ujeuen. Nyan, jadi bandum-bandum bunoe pih leulah that-that, na pajoh si leumo kadang-kadang dua boh bangkong sapok bak hék that-that. Jadi hana. Ha. Jadi semoga bermanfaat pertemuan kita pada malam ini sebagai pertemuan rahmah. Apabila miseue hana gét lôn peugah haba, ka keuh neumaklum laju. Kemudian, insya Allah, kalau ada kesempatan di lain waktu, bisa kita bertatap muka kembali. Meunyoe na geuhôi lé Abu Cut, lôn jak lom. Meunyoe hana geuhôi, hana kujak lé. Hana geuhôi, beujak mah. Ha, nyoe keuh nyoe. Jadi, sebagai pertemuan dan silaturahmi, beuneupatéh lôn tuan jak keunoe, lôn jak cok beureukat bak ureuëng droeneuh. Nyan sagai, hana tujuan laén. Adak nyang lôn peugah bunoe, kon nyoe dan kon jih sebagai motivasi hidup saja. Maka troh u gampông, meunyoe ka malém, bék na reuncana peubangai Teungku Imum. Nyan sagai. Na deungoe? Teungku Imum geuibaratkan lagée peranca bak bangunan. Meunyoe peranca hana tapakék, beurarti meutumpôk bangunan u yup teuh, maka geutanyoe iyup silop Teungku Imum. Meunyoe peureulée beumulia, peumulia Teungku Imum, nyan ureuëng keuramat lam gampông. Nyoe Samadiyah Teungku Imum dua pat nyan, beuet bak kubu ngon beuet bak kubu ngon Samadiyah, keunan pih beutroh geutanyoe. Teungku Imum nyang keu-20 ribée, nyan pih teurekat geutanyoe. Ya urusan buet-buet laén geutanyoe, seumeubeuet-seumeubeuet mantong. Ha, meunan jih. Bék jeuet keu, apa namanya? Teungku Imum bék jeuet keu lawan di gampông. Teurimong ureuëng laén. Insya Allah, lagée nyang ka geupeulaku lé Abu Syik, lagée nyang ka geupeulaku lé Abunda geutanyoe, masyarakat gampông Siron nyoe bersatu dengan dayah. Beumeunan tawoe u gampông, tacok peutuwah bak Abu. Insya Allah geutanyoe akan bahagia idéh gampông. Bék kreueh ceukang troh gampông gurée. Hana peue bla geutanyoe hayeue that-that troh gampông. Malém that-that, ureuëng gampông hana kira malém. Pat neungieng keujadian lam media uroe nyoe. Jiteunak ibeudôh dong lé ureuëng awam, na neungieng. Ipok makhluk-makhluk jahé, iteunak ibeudôh dong hana iteupeue teungku. Nyang keujeuet bék peugah ayah iteupeue teunak. Hana, tapi troh gampông saling menghargai dan menghormati. Bimbing dia, sayangi orang-orang awam. Insya Allah bahagia dunia dan akhirat. Semoga bermanfaat, khususnya buat tuan sendiri dan umumnya buat hadirin kaum muslimin, santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Untuk keberkahan acara geutanyoe malam nyoe, beuet jaroe bék ilée beuet punggong. Ié ham teumé jieb, kok gawak malam nyoe. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li syaikhina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين يا رب العالمين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. بالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.